Assalamualaikum. Tek. Eh, Tek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siko, ko rumah, apa, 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 apa. Eh, Tek. Sehat, Tek? Sehat. Ko manga awak ang model ko? Sakuliah ang lai? Umua lah bara, kuliah, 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 kuliah jo lai. Mak merah ko mah. Etek, iyo maso bantuak aden ko kuliah lai. Dosen den aja, aden ko kuliah lai. Iyo maso lah, urang S1, S2, S3, ko S4 kai. Adolah dapek es teler. Ah, itu. Aden kan Thomas kini, Tek. Ang kalau ndak ado maunyo, ndak ka manuruik ka den kamari. Jarang datang lah. Tahu bana den parangai ang. Anak kakak den, ang nan paliang mada, ang nan paliang badel, ang nan paliang sagalonyo. Ado apo? Aden kini ko, Tek. Aden ka jadi caleg. Kalau aden jadi caleg, Tek, ya, anggota DPRD, otomatis harga diri Etek naik. Ha. Anak sia tu? Kamanakan sia tu? Ha. Oi, anak Mimi, kamanakan Mimi. Ah. Waang ka manjadi caleg. Lai tau ang caleg tu, pitinyo M. Ah, piti ang ba M. Ha, itu. Ha. Jadi, Tek, lah den piki-piki. Untuk manjadi caleg, aden butuh pitih 300 juta, Tek. Ah, tu? Makonyo den cari Etek ko, lah den buek surek ko, Tek, ah. Nah, jadi giko, Tek, ado sawah awak nan di sinan tu, Tek, isi kan 100 karuang tu. Rencana ka den gadaian 100 ameh, Tek. Ah, tu, aden kan MKW kini, Tek. Laki-laki di kaum ko kan den nan gadang. Bilo den ka mandapek, bilo den ka bakuaso lai. Tampan, tampan. Indak samudah itu manggadai, manggadai, manjua arato pusako, tanah nan sinan, sawah nan, indak ka lamak dek waang sajo doh, indak ka lamak dek sutak waang doh, indak sumbarang. Oh, demi caleg, ang gadaian pitih, ang butuh 300 juta, ang gadaian sertifikat tanah ko, ang gadaian surek sawah ko, itu ndak bisa doh, Pan. Lai tau ang masalah manggadai-manggadai ko? Di adaik awak di siko, manggadai tu ndak ado syaratnyo untuak mancaleg doh. Syaratnyo kalau manggadai tu tigo. Eh, tau ang? Tek, aden tau, Tek. Secaro adat, tigo hal nan manyabab awak buliah manggadai manjua. Ah, culang yang rumah katirisan, mayik tabuju di ateh rumah, gadih gadang indak balaki. Tau den, Tek, tau den. Lai mah tau, manga gadai-gadai, ado nan tigo macam tu di situ. Oh, mau manjadi caleg, ado. Iko kesempatan, Tek. Sakali 5 taun. Lai jaleh dek Etek. Etek caliak baa pergerakan den salamo ko. Sia urang ndak kenal den, Tek. Aden ko tokoh masyarakat, Tek. Pasti urang mamilih den. Ang kareh kapalo. Danga kecek den, ang. Gimana kareh kapalo, ang? Danga, ang. Urang, ang tokoh masyarakat. Waang tu, oh, hebat. Waang tu sagalonyo. Itu urang tu di muko waang tu nyo. Di balakang waang. Ondeh, itu nan ka dipiliah. No. Waang tu indak mangarati. No, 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 Tek, no, Tek, no, Tek. Etek jan banyak-banyak nan carito, jan etek-etek alihan pambicaraan. Nan jaleh kini ko, etek tekan surek gadai ko, ah, salasai tando tangan etek, sah gadai ko, aden dapek pitih 100 ameh untuak modal den jadi caleg. Ha. Pokoknyo, apo pun alasan ang, nan tando tangan den ko ndak ka den agiah doh. Indak samudah itu doh. Kini mani-mani muluik ang. Beko, ang lewat se ndak sapo etek doh. Den tau baa parangai ang. Baa parangai ang den tau. Hei, hei. Ang malakik dapek, malakik dapek. Iyo, tapi tolong etek pikia kan, salaweh itu pusako awak, 100 ameh dengan den, satumpak baru nyo, Tek, ndak ka rugi tu, nan jatah etek kan ado usahaan doh. Oi, Tampan. Ang batanyo lah dulu dah. Batanyo ang ka amak ang, batanyo ang ka amak ang. Oh, mak, ang mungkin ndak buliah dek amak ang baru payah ka ambo, yo? Ado lah nan mangecek ka amak ang tu, deh. Nyo tagan dek amak ang tu. Ado nan kecek ka amak, ka jadi sia den lai, Mak, lai. Ko kesempatan dek amak mah. Amak tagah-tagah den lai. Atau ang turuik etek ang nyo. Turun turuik etek mah. Tujuannyo malarang waang tu supayo indak buliah gadai manggadai arato pusako demi untuk kepentingan caleg-caleg-caleg tu. Urang nan mancaleg tu. Indak Indak arato pusako nan waang gadaian doh. Etek, cubo etek pikia dengan nalar yang baik. Cubo etek pikia, Tek. Aden gadaian arato pusako tu 100 ameh, baralah, Tek. Sah, katiko den lah duduak beko, kan harus den ganti, den ganti, Tek. Kapa pulo den labiahan untuak etek, deh. Itulah ketek kami, nak. Oh, anak, jan mimpi waang, Intan. Ang gadaian itu tu, arato kami, arato waang, arato untuak anak-anak beko, arato untuak sagalo tu, waang gadaikan, itu indak ka manjamin waang tu duduak doh. Beko taduduak waang, ang dak mangarati kecek den doh, bah. Eh, ciek, dari tadi den balunak-lunak kecek lai. Nak lalu kecek den ciek lah. Etek tangan lah ko, beko. Ndak bisa ko, kareh den etek lah ko. Ah, kini lah den angkek etek ko, manandatangan surek ko, ndak amuah etek doh. Oh, jadi kalau ndak den tando tangani ko, ang ndak mangganai etek doh. Ang anggap den, yo durako ang, Malin Kundang ang ko mah. Ndak ado carito doh. Pokoknyo aden ndak ka satuju doh. Masalah tando tangan, manggadai, manjua harato pusako, ndak ado caritonyo. Dek gara-gara caleg kalera tu. Indak bisa, Tek. Aden harapan den cuma satu-satu iko, Tek. Lah, pokok e, kalau jadi beko persentase etek den agiah, tananglah etek. Kan ndak ka rusak lah. Aden kalau masalah piti ko, sia ndak nio jo piti. Tapi kalau dengan caro iko waang mancari piti, aden ndak satuju doh. Berang dunsanak den sado alahnyo beko. Oh, kau bitu tu tampan tu. Berang dunsanak laki banyak, sagalo banyak. Pailah ka mamak ang lo lah. Kan den nan paliang gadang kini, Tek. Aden MKW, ka sia aden ka mangadu laki-laki. Nan paliang gadang di pihak waang, di pihak keluarga, di pihak mamak ang masih ado. Indak bisa ngecek-ngecek ketek, mangecek ka mamak ang tigo, ampek, limo, sado alah. Payah bana dek etek mah. Aden kalau ndak lalu ko, Tek, kalau ndak etek tando tangani ko, aden ndak maancam etek doh. Tapi caliak dek etek, aden harus dapek mukasuik den. Kalau indak etek tando tanganan, aden ndak maancam etek doh. Tapi caliak dek etek, yo. Aden. Ah, ka ang bunuah den dek gara-gara arato ko. Ka ang bunuah den gara-gara arato ko. Anak kurang aja, anak pahlawan. Barangkek lah dari rumah lah. Aden, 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 awas, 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 Tek. Awas, Tek. Ka ang dukun-dukunan den, ka ang tangan den. Kurang aja. Kesal den pado. Kesal. Ha. Kesal den. Kumbang dek lah. Eh, Bandaro. Kumbang dah. Itu nak kumbang. Elok-elok stek, Bandaro. Aden lah kesal tadi, jan batambah-tambah kesal den lai. Ko den makan Bandaro ko. Makan lo, weh. Bagus, ah. Aden tadi manuruik etek den. Ado. Ko surek ko. Surek ado. Surek gadai. Ko gadai. Eh. Tu iyo tu. Ko tu, ah. Gadai. Bandaro kan tahu, pusako den kan laweh kan? Ya. Ah, kan den gadaian nan sawah den di Ujuang tu, nan isi 100 ameh tu, ah, nan 100 karuang tu, ah. Den gadaian 100 ameh. Lah den buekan surek e kan, lah ado urang nan ka manggadai. Den mintak tando tangan ka etek tu, dak amuah tando tangan dah. Amuah lah. Eh, sal den. Bisa itu umpan. Ado namo itu. Ah, itu. Ya. Apo kan? Ah, itu. Oi, Pan. Pernah satolong caleg? Iyalah, itu den kecek ka Bandaro, aden ka mancaleg. Oh. Ah. Bukan caleg lo mah. Eh, Bandaro, bapikia di utak saketek. Kalau ka mancaleg tu, caliak paratian. Kalau bantuak den takah kan, oh, iyo, iyo. Tokoh. Iyo, iyo, iyo. Bandaro ka jadi caleg, sia urang ka mamiliah? Pitih abih beko kana. Banyak lah mamiliah tu mah. Ado partai ciek mandukuang ambo. Hah. Sosok di mudik. Partai ah? Ado lah. Partai apo? Rasio. Partai ah? Ado lah, anak pesan tu pengen palai. Tempat tato lo ko. Partai kateh ka baru. Tentu pandai. Pokoknyo den kesal Bandaro. Harusnyo etek den tu kan nyo dukuang den. Iyo. Baa lo ko nungkuang nampan, eh? Ko wadang badan. Eh. Iyo, baa lo ko managak. Mandukuang den mukasuiknyo nyo supor, supor. Oh, supor. Itu dari tadi lah. Kalau ado jadi caleg, jadi anggota DPRD den, ya, itu keluarga tangkik lo maruah, eh. Ha. Betul. Anak sia tu, ya, kamanakan sia tu. Kawan sia tu. Kawan sia, ah, kawan Bandaro kan? Bandaro. Iyo, mah. Dah bahas tu. Etek den ko ndak amuah batangan surek ko doh, ha, ndak amuah doh. Hanyo ka manintang, sabujuak manintang laki, eh. Ha, manintang tu apo tu? Ha. Beko den mangecek ka inyo, beko kana inyo takuik ketek den tu. Namo tu mah, cubo lah. Ah. Aden pikia Bandaro. Ha. Kalau tahun kini ko, Ya. kalau den ndak mancaleg bandaro, ya. Urang di kampuang ko ndak ado nan ka mamiliah doh. Pasti ndak ado urang miliah, Pak. Ya. Padahal tahu kan? Ndak pilih dah. Ada yang tahu kan? Ya. Padahal tahu tu sia den kan? Iya. Iya. Tukang gadai. Bukan sih, Den. Salamo ko, urang kan kenal den kan? Iya. Kalau den mancaleg, pasti urang milih den kan? Iya. Itu. Pasti milih ambo lah tu, Bang, kalau mancaleg, Bang. Mamilih tampan, ndak bandaro doh. Oh, iya. Oh. Jadi, kalau sakironyo ado ndak mancaleg, suaro di kampuang ko ka ma lari? Ka bandaro lah pai lai. Padahal kan ndak mancaleg doh. Mancaleg. Hah? Ado urang ka mandukuang. Sia mandukuang bandaro? Ado lah, ko sato lah nampan kawan. Sia sampai nonton. Sia mandukuang bandaro? Ado lah, kawan. Sia? Tu ciek rasio tu. Nan sabalah rumah tu? Iyo. Nan jando tu? Iyo. Tahu. Urang serius gara-gara, ayo, ha. Oh, serius tadi dah. Dia nak malawak. Dia nak malawak bana. Lah panek den bacarito, iyo, malawak ka malawak juo. Iyo. Aden ka mancaleg kecek den. Mancaleg. Mancaleg ko apo? Astagfirullah. Dari tadi, jadi mancaleg tu mancalonkan diri jadi anggota DPRD. Oh, betul. Dari tadi ni bacarito nak jaleh cek lah dah. Tantu juo tu, Kak. Ulang ni, ulang ni. Lah malam hari dah. Alun jo pulang uda ko lai doh. Ambo ragu no, utak ambo, ambo tingga di rumah sorang. Kok nyo lalu ndak tampan kecek tadi, caliak lah, caliak lah. Anak-anak durako. Oh, lah nyo cancam mande mereka. Keketak ambo jo model itu. Sia inyo ko lah, sia ambo ko lah. Indak mancaliak. Cik palo ambo ko mah. Ambo iko. Ka mancaleg inyo tu, pusako nan digadainyo. Kan lai bapikia utak tu. Indak sabar. Assalamualaikum. Ndeh, waalaikumsalam. Untuang lai pulang uda. Barek lamo uda, dari pagi uda baru pulang dah sanjo ari ko, wah. Uda ado karajo uda manangguang tadi saketek. Jadi itu mangko ndak talambek pulang. Untuang uda capek pulang. Tadi mah dah, siang tadi. Tampan, anak Kak Iyah. Iyo, iyo. Ha, ka siko. Manga siko? Bana-bana partamo, sampailah balego pagai, sampailah sagalo lah, sampai basakareh arang dah. Sakareh arang, masalah ambo malarang inyo manggadaian sawah yang di lakang parak tu ah. Nah, kalau mak inyo manggadai dah, inyo ka mancaleg. Inyo gadaian sawah tu, inyo gadaian pusako tu. Anak kau nan tampan tu ni ndak salasai. Lah jaleh karajo bajudi se, baampok se, anak mancaleg lo. Kini mancaleg tu nak manggadai pusako lo. Kan iyo kanai gaca baca tu. Kalau mancaleg, mancaleg lah, tapi jan gak tagadu lo nan sanang ko deh. Jan tagadu lo pusako ko deh. Tu bana nan ka ambo kecek ka uda. Ndak baa inyo mancaleg doh, kok ka nyo piliah inyo dek urang nyo dek banyak kawannyo, namo kawan nan samo pampok, kawan nan samo banyak anggota tu mah. Tasarah inyo lah. Yo, yo. Tapi jan digadaian pusako, tanah tuo ko yang suduik tu ah. Ah, inyo mintak piti 300 juta je. Jadi 300 juta tu saketek ko lah. Ah, itu. Dek ambo ndak setuju doh dah. Makonyo, inyo lah ngecek ka amaknyo. Kecek amaknyo, "Pai ka ambo, pai ketek kau," cek. "Ketek ang," gitu ceknyo kan. Dari zaman dahulu, zaman kini, zaman samo tu nyo. Nah, banyak rumah-rumah nan tagadai, nan tajua dek ulah mancaleg ko. Ah, beko kadang-kadang ndak rumah tagadai se doh, ndak rumah tajua se doh. Kadang-kadang sudah mancaleg ko gilo dek, gai. Itu, ambo itu nan bapikia. Lah ambo kecek, ambo ndak larang doh. Tapi jan digaduah-gaduah tanah pusako ko, kecek. Cuman ambo mohonkan ka uda, tolong uda turuik tampan tu. Uda kecek ka inyo, ang kok ka mancaleg, mancaleg se lah. Tapi tanah pusako tolong jangan gaduah-gaduah. Itu nan ambo sampaikan ka uda, tek. Baa cek kau? Ambo manuruik tampan. Itu karajo kalera, karajo kau namonyo tu, mako ambo lah kamu suruah manuruik tampan. Beko nyo kalasek ambo dek tampan tu, baa jadi e. Kini kalau ambo lo kamu nyuruah, kau suruah manuruik tampan tu, ah, barati lah kau lah musuah ambo dari siko nah. Bacakak ambo jo tampan tu beko, timbang arak ambo jo tampan tu beko. Beko ambo turunnyo dari rumah ko jadi tu mah. Kini kalau nak manyalasaian masalah kau jo tampan tu, ah, ka kumpualah dunsanak kau, mamak kau, kakak kau nan ado. Ah, sia-sia nan sinan, umpamo sian nan di Bunguih ni nah. Siniak nan di Kuranji ni ah. Ah, ka kumpuan dunsanak kau tu. Dek sia tampan tu tau tukuah. Ah, itu nan suruah mangecek tampan tu, ndak ambo doh. Nan ambo ko iyo sumando niniak mamak kami. Tapi sumando niniak mamak ko untuak lawan baiyo. Ndak untuak mauruih pusako kau nan ado ko doh. Caliak lah kau tu. Uda kan itu nan ndak namuah. Apo nan mintak tolong ndak dapek doh. Jadi apo fungsi Uda sabagai laki ambo? Indak dapek mintak tolong iko doh. Tampan tu, kalau jo Uda nyo kan lai bakawan. Jadi ado juo apo Uda jo inyo, ado juo sagannyo jo Uda saketek. Pandailah Uda mangecek jo inyo. Itu mintak tolong, tolong kecek ka Tampan tu. Jan dijua pusako kalau untuak mancalek tu, Pan. Itu jo parmintaan ambo, ndak nan lain parmintaan ambo ka Uda tu mah. Kalau masalah parangai, mungkin bisa ambo manegurinyo, bisa ambo manasihatinyo, mungkin bisalah manuruiknyo tu mah. Tapi kalau masalah pusako, ndak mungkin ambo ato mauruihnyo tu, karano karajo ambo lai. Ndak itu lah karajo ambo ciek tu doh, mauruih pusako kau ko. Aneh lah kau tu. Lah bara taun Uda? 30 taun awak mah, Da. Ndak Uda urus pusako ambo taruih. Uda urus mah dari A sampai Z pusako ambo Uda urus taruihnyo. Kini mintak tolong masalah Tampan manjua pusako, ndak amuah Uda maurus tu ka Tampan tu. Ah, Uda nan sabana ko. Kalau nan mauruih pusako kecek kau tu, ambo paham tu mah. Nah, tapi pusako nan ma, kalau ambo di siko ko mi, ah, sebatas urang sumando ko nyo. Kalau sebatas urang sumando nyo, iyo, apo karajo urang sumando bisa ambo karajonyo. Tapi ka mauruih pusako, ado rumah ranggek ambo tu bisa ambo mauruih nah. Bisa lo mamutak-ngatiak pusako nan ado di rumah ranggek ambo tu nah. Ah, itu untuak ka palajari lo saketek. Sabagai ambo di siko, dak asa mintak tolong sajo kau doh. Deh, Uda ko lai yo, mambaco sumando, sumando niniak mamak, oh, sumando niniak mamak, tampek lawan baiyo. Samantaro Uda ndak bisa kawan baiyo jo ambo doh. Lawan baiyo, kawan baiyo. Deh, pusiang kapalo ambo mah, Da. Kok mode iko Uda, ndak bisa ambo mintak tolong. Jankan janiah masalah, tambah karuah, tambah kacau utak ambo. Beko nyo main dek Tampan tu, Da. Limo puruik, limo kambiang, Da. Baguliang-guliang ambo di siko, Da. Itu kecek tu tadi, Da. Caliakan lah, caliakan lah. Sampai ambo lapeh-lapeh nyo tadi mah, Da. Kini gitu, Uda turuik Tampan tu lah, Uda turuik. Lah jaleh se kini ko lah talakuang se alun tangga dek kau lah, sudah sumbayang magrib dah. Ake kau lah suuzon lo kini, lah prasangka buruak lo kini. Kini mambunuah tu ndak mudah lo masalah tu doh. Lelek dek kau tu, kini sumbayang lah kau, ampia waktu Isya, ampia tibo lo lai ko. Ah, pai sumbayang Isya nah lo, beko kau turuik niniak mamak-mamak kau tu nan ado tu. Ah, kau suruah salasai dek inyo. Kau jan suuzon jo kau Tampan tu lai, ndak mudah tu doh mambunuah urang tu doh. Ndak picayo lah kau. Uda ndak tantu Uda doh. Tadi Tampan tu wajahnyo bara. Kalau Tampan tu wajahnyo model itu, Da, inyo ajo nyo lalun tu mah, Da. Ndak kayu jan dikapiang, indak. Pokoknyo apo pun kalau model itu tu mah, Da, ibarat singo mah, Da, inyo makan, Da. Ondeh, Da, kok ambo nan tahu baa parangai dari ketek, Da. Dari ketek nyo jo ambo model iko lai, Da. Ambo nan mangasuah inyo. Jadi kalau lah itu Tampan tu, iyo ceknyo, iyo mah, mah. Oh, nyo turuik, nyo turuik mah. Nyo lalah, nyo lalah mah. Eh, Da, caliak tu, Da. Ambo takuik kini ko, Da. Takuik bana ambo nyo karajo ni Tampan tu mah, Da. Kini baitu sajolah kau lai. Nah, kini pailah ka dalam kau. Ko jantuang ambo lah kancang kini ko. Tibo waktu Isya kau sumbayang kau, badoa kau, masuak Tampan ni ndak kamari. Bialah ambo jadi satpam di lua ko. Manjago jak guli jan kamari juo. Nah, lah. Ayo, pokok, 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 pokok.